Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari. Aijja 20 tarík Disembor 2017, budbaror hóbor. Arkan Today. Hóboror surkí. Rohingyar mamela jenosaid óit fare hoiyé UN insani hókor rehbare. Besahara ókkol woton wapesi, dec bidecor furafuri zorurot hoiyé Bangladecót asé dé Rohingya. Andangottí osin muruda 10cúa tuillé hoiyé militari torfottí. Bormar militari jurumor boyannama niyalaiyé HRW ye. Bormar nomaindar dái foóñiccé Bangladecót. Turkir raijjo wozir foóñiccé Bangladec dawot hísafe. Hóboror tofsil. Ogos macór akérottí cúru gorí Arkanor uttor dákot óiye dé wakiyar uore hókumotor hifazoti lockoror karwair zoriya Rohingya ókkol dákor decót dák ói foijjé dé iín UN e edde dec bidece uddúa mozbutir sáte mani loiyé. Etolla hifazoti lockor ókkole goijjé dé karwai ókkol munozzim banai sai suti goijjé dé dahá giyé. Mamela yián tadarot gorédde woktót koum hótom karwai jenosaid óit fare hoódde yián alok rakí bafi nofaribó buli UN insani hókor kaunsilor rehbar Zeid Raad Al Huseine AFP midiyare hoiyé. Jenosaid ne no adalot ekkánottí faisala gorá foribó hoileyó hásil gorí faijjé dé sabut gobá ókkolor uore buniyad rakí sailé jenosaid óit fare dé yián alok gorí rakí bafi nofaribó buli hoiyé dé. Ek macór bútore 6700or hom no dé edún Rohingya mara háiye buli MSF or torfottí zahér goijjé. Militari torfottí nize tehkik gorí insaniyotor hélaf jurum goijjé dé nái hoi juwab nelai diyé dé yiánot zodi endilla óile UN ore goilto kella no der, ei zaga ókkolore kella saito no der, tehkik goitto kella no der, luwai rakíbar ki asé dé? UN edde dec bidece hosúri dedde iín militari tehkik mozin no buli hoódde hoilé ei mamlar mazé sáat di ham goríballa UN ore goli tehkik goitto dibat honó sinta gorá noforibó buli yó Mistar Zeid Raad Al Huseine hoiyé. Arkanor uttor dákor mamela zimma asé dé ítarare seza di faribálla gorédde yián edde Daw Aung San Suu Kyi militarir uore hoddúr bolbola asé dé yián tadarot gorí Daw Aung San Suu Kyi ttí zimma asé né nái faisala gorá foribó dé endilla sabut ókkol mozin hattí osol zimma asé dé iín ókkol neeli aibó dé yiáno hoiyé. UN Security Council or torfottí zanai diya giyé dé corot ókkol mozin Rohingya ókkol woton wapesir mazé hámicalla hifazot, izzot kodor, man moriyada, decóitar furafuri edde borabori hók ar nizor icca loi za foribó dé yián edde mazottí toitta táka foribó dé, kemot noó foribó dé, iín gelle háftat Bangladec zai Rohingya besahara ókkolor halot nize baze saiyé goi dé Arkan Rohingya Unionor naib sodor jonab Abdullah Marufe hoiyé. Ar besahara Rohingya ókkolore anjan samali agor iín edde yar iínor zimma ada goijjé dé Bangladecor dec bidecor nozorot tarifor hókdar óiye dé yián edde fura Rohingyar torfottí yó tarifor fúañti cúkuriya ada gorá zadde yián zahér goijjé. Endilla gelle háftat rosomi boirók gorí Saudi Arabiyar mazé Bangladecor raijjo wozir Cek Hasinare edde fura Bangladecor awamore cúkuriya ada gorá giyé. Bangladecor raijjo wozir Cek Hasinaye diyé dé Rohingyar wapesir corot ókkol, dec bidecor somajor torfottí diyé dé corot ókkol edde Rohingya somajor torfottí diyé dé corot ókkol mozin zamanot pakka óile toi Rohingya ókkol woton wapesir razi ói nizor icca mozin zaibo dé. Ere aham corotot hámicalla hifazoti zamanot, borabori izzot kodor, man moriyada, mazottí toitta tóribar intezam nái dé nizor osol gór, osol biça, osol zaga zobinor zamanot, Bormar koum ókkolor bútottí ek koum hísafe borabori hók wapes mani luwa loi zaibálla icca asé dé yián jonab Abdullah Marufe zanai diyé. Mongdor Doindok Andang farar koborstán yáto sita hólat mari gañri raikké hoódde muruda 10cúa geilla háilla tuillé buli militarir hóboror torfottí hoiyé. Kuri tuillé dé muruda iín hár honnúa hoói nofaré, lekin hókor wakiya nelefán tehkik gorí zaibou buli yó hoóiyene zahér goijjé. Muruda iín tuillé dé ere Mongdor distriktor zimmadar U Ye Thu, Mongdor jaj U Zaw Zaw Thein, Andangor gañrator dargua E Min Thu, Mongdor daktorhánar bok daktor Minister Dr. Kyaw Moe Moe Thein de cúñço daktor Dr. Mrae Htwe Khine camil asé. Aijjó fán murda ínor sinno hodún gañçaiyé hontarar hát de yían military torfótti ar hókumotor torfótti uddúa honó ekkán zahér nógoré. Wakiya yíanot hifazoti lockor ókkolor dokól tákile yó ain kanun mozin seza di zaibou buli militaryr hóbori idaratti hoiyé. Andangedde Ataháñsor fara ókkolot Mog Musolman miyaiya fúañti mili táke de elaka hísafe ehónor wakiya loi baza asé né nái hoi nofaillé yó hoek din age Andang faratti talimi soijja tin zon edde faijja ek zon arek zon osin manúic bekkúne fañs zonoré dóri tehkik gorédde hóbor faa giyé. Lekin Andangor Rohingya ókkolor gór military edde címa sóñi ókkole Ogostor 28 tarikotti 31 tarik fán fura diyé dé ere bicí icca manúic dáigi faijjé, lekin Ogostor 31 tarikor din 10 zon manúic dóri nigiyé goi. Ín óiye dé Moulovi Malik Muhammod, 35 bosór, Abul Hácim Kamaru, 30 bosór, Abdullah Abul Kalam, 20 bosór, Hafizullah Nur Muhammod, 28 bosór, Rashid Abdul Shukkur, 20 bosór, Abdul Majid Muhammod, 45 bosór, Bengu Amanullah, 25 bosór, Dilu Yusuf, 30 bosór, edde Buitta Abdul Rahman, 45 bosór, ar Rafik Muhammod Ramu, 25 bosór. Nam ín Rohingya blogarotti luwa giyé dé yían ekrar gorá zar. Mongdor uttorot Tulatuli farar militaryr jurum hoi boiyannama ekkán HRW insani hókore nozor rakóiya daiye nilai diyé. Tulatuli hoóde Mongri ruwa mazé Ogostor 30 tarikor din elaka saf hoi military ókkole karwai goijjé dé ere hálor háñsar nizai faijja ókkolore to torika banai mari félaiyé dé endilla cót cót melafuain ókkolore bolatkar goijjé buli 30 sófa asé dé boiyannama yíanot leikké. Zere 18 zon melafuaindor nizor hálotor muzubani camil oinno Rohingya 200 zonor uorer wakiya ókkol camil asé. Tulatulir mamela yían militaryr hárkot zulumottí bera sai suti irada loi goijjé buli hoi faribou dé yían HRW Eciyar dec ókkolor babote Chief Director Brad Adame hoiyé. Bangladecót foóñiccé dé ítararé wapes gosí loibát modot óde dái uggúa bandíbolla Bormár nomaindar dái uggúa Bangladecót foóñiccé. Dunú decór dostokot gorí razi rabbot óiye dé razinama mozin 3 háftar bútore komiti banaibálla hoiyé dé étolla giyé dé. Zere immigration edde bidec wozarar nomainda ókkol camil asé. Razi rabbot óiye dé ei dinottí 2 macór bútore wapes matai loibar intezam gorá foribó dé yían asé. Ehón Tongru edde Ngokura mazé wapes gosí loibar kemot toiyar óibar wokto hañsáiye dé yían hóbor faa giyé. Wapes gosí loibar intezam Januari macót cúru goríbolla Borma Bangladec dunú dece pakka gorí mukarrar goillé yó wapes zaibou dé ítarar hifazotir mazé mozbut zamanot no fa buli insani hókor dái ókkole hóbordar goijjé. Dui dec razi rabbot mozin Bangladec foóñiccé dé Bormár nomaindar dái loi akéri pakka gorí mukarrar goijjé. Dunú dec mili intezami dái begór ókkolor sabut boiyan pakka goríbolla wokto mukarrar goríbattí cúru gorí begór ókkol wapes zaibar cúru intezam ókkolor dua cúru goijjé buli Bangladecór bidec wozarar torfottí elan goijjé. Turkir raijjo wozir Binali Yildirim Bangladecór raijjo wozir Cek Hasinar dawot mozin Bangladecót foóñiccé goi. Bangladecór 2 dinor musaferot Bangladecór lorair cóhid ókkolor koborot ziyarat, yadgar ajaibhána, Bangabondhut zai Cek Mujibur Rahmanor kobor ziyarat edde oinno ajaibhána edde mehman kitafot dostokot gorí fursot loi aijja Rohingya ókkol asé dé Koksbazaror elakar kemp ókkolor halotoré saibálla foóñiccé goi. Zere gelle Septemborot Turkir presidentor bibi Emine Erdogan edde bidec wozir Mevlut Cavusoglu doura goijjé. Arkan Ejensir hóbororé tambi gorí towajjo diyó dé yíanolla cúkuriya.